Ilitum achatai pen nangli APHLC amephu J I Kathar alangli non MP remdetlo. Sitame alangli labangso amonit aphan monit atum peremdetlo. Sita alangli ahokpet Karbi Anglong aphan keklem vekji amonit ma, mante ini na cheparjan chotlo. Labangso aputhak nangli thanji ma? To, ahokpet, ahokpet pe ke aning arlo ke neli ta chiphu thora pharai dam thekthe. Lapen ajat pusitame monit atum ke a-ot adur pensi kelanglo. Lapen kethek kere si kelanglo. Kethek kere pulo tangte, komat me ke hako dangthum abang thek kere tahai mene he. Hako dangthum apiso atum along ke thek kere chini arat abang do tahai. Lapen komat me la hordun chipo he. Thek kere atum ta do tahai. Sita neli matha ateng abang ke Sar J I Kathar dak Karbi Anglong. Alangli non saru sarhang anlo. Alangli kopi apot ma keklem. Labangso alam aputhak abang ke alangli ningkan kep bak dolo labangso keklem aputhak. Pen rat atum munthi munthi dunlo. Aphrang ke J I Kathar ke ik na kelok lo ne saru lo ne riso lep lang ne arje mesen arje lang udak ne chini masi chinine. Sita alangli khei aphan kachinghon, longri aphan kachinghon ajoine alam alangli thanvaret, thanvaret amat neli ta ning lutchoklo. Ning lutchoklo. Oh, J I Kathar arje ta mesen. Lapen kethek kethekser aning ta mesen. Neli ta chinidunlo. Lapusi la kachini ateng, ot adur kelang ateng pensi neli abang ke J I Kathar ke ahok Karbi Anglong kakhei aphan lapen longri aphan, labangso Sixth Schedule tribal arat atum reng nangji. Alangtum kechelong nangji ateng long nangji. Alangtum kedolong ateng dolong nangji. Oh, alangli kamatha kang, alangli kamatha bom amo alongsi rat atum ke chedon olo. Lapen chedon bomji la. Lasi non alom isi kachethang do, J I Kathar amephi me kai chok tang ho. Lake kailo melo. Kailo melo lake kai atum anta alanglitum ta record lo. A record kachibidunlo lake. Anke lake J I Kathar kehai jang theklo. Athe alangli aning langcham et pensi keklem, non kelang a-ot adur ateng pulo tangte. Sita adhek atum ke phlung nangji pu atum dolo. Phlung nangji le pute lake compulsory kepahai jang theklo lake. Compulsory kepahai jang theklo lake. Chaban atum mathai ta hai, non kevangji abang ke di. Keremji aphan thangta avelo. Ako alangli non atengsi dam nangpo, non atengsi klem nangpo bonta. Phere repin, therak repin. Bang ne mephi ta than ne kai dut apot. Ne la-an kanghon, ne kachinghon pen ajoine si ne keklem, hon ta nephan an ne klemdet apot pu. Amat alangli sangkok le pute. Alang ta kaheno dak abang lo. Alangli sang longlelo lapen laso atengsi rat atum ta sangdundelo. Neli pudamji abang ke J I Kathar inut pen ajok non ke bang ko-an alakh lo ne Karbi arat, tribal arat atum kekroi atum dolo lapen kekroi kanglen pulo ke ili Karbi atum ke. Seta lahe, lahe, lahe pen mo kekroi lappo. Lapusi kroi lapji haivekji. Ako monit atum ke pirthe hem ri kachiboche alongsi chechinidun atum. Kedukdunji lang, kachingthurdunji lang, unniti dundedetji lang nak pulote a-ot adur pen ta chinidun. Latum ri rohak hoji, laso hem kata chibong totji, laso atum aphan ke sorsar bang ong munakji, lalo pute laso hem ke kethutpo. Sita ingsamjin, ke ingset, bang rat atum kelang ta aning ingsamdunjin. Le putangte laso hem ke chingthurji lang. Lasi neli ke tulona damlo. Ante mo arnisi APHLC atum council along hahon longvekji ma, nangli ning kethe do ma? Hahon vekji, bonta ning ding-o nanglang. Arnisi le arnisi ke APHLC vangvekji lang. Athe kopilo ma la-an ke chomat-etlo. Lapusi lake vangvekji lang, lake neli compulsory lo. Non labangso J I Kathar alam apot lake palam atum do, ta lamle. Akeme alam ke lamle, kechat ta lam un-elo. Kopisi ke dolongledetpo. Matha-ik tha, kopisi council hahon longledetpo. Matha-ik tha. La non keklem kedam atum inut bak ke ko APHLC kerem ta batai ong-ong lo, tip ta haine, tip haine pu. Komat me aning oi abang do ma? Aning oi abang ave. La pelo sar along keklem kedam atum anta non puta alanglitum aning chetheklong, aning chethepik, rat aphan non puta kapangrum kapangsom, lapen atum mai meeting kedam, alanglitum inut bak kachesurrender puta ave, keridun puta ave. Keridunji kalilo, non kevangji te mass joining pu pu la kechepa-okdun atum si kevang ke-ong pu. Lale mathai non. Komat me komat me chu MAC kethurdun, remdundet, konane chejordundet, konane che-plus dundet do ma ave, dothip, thirthip, thirklong. Bonta laso dak mathai non la APHLC along kedo korte ingjir atum. Laso dak soluk sodak lapen piloma ahir tangrak tangrak kether kehap atum do-oji chepaningding thip nangjilang. La chepaningding thiplo putangte APHLC ke kehailo don atum. Matha jan matha nangne, ning ta bi nangne, ithak arnam do, khei longri ikepivirji aphan le itum aphan isi, itum aphan district nangpi kali. Apotsi ilitum labangso district, la ilitum kelong nangji apaipuan, long pemeji, chelongvekji, seta England ba England chetji. Athe ke kopiloma, kanglen chetji puke itum Karbi atum ke kekroi England hui. Apotsi kekroi thulo te kekroilo, ili Karbi atum ke he, chelar tapte. Son thaksi, non la BJP along, aphrang ke BJP aning hang vang veta BJP along ASDC atum Congress atum nang chongthui tanglo pu pen BJP aphan pahai nang ho. Arlo kedo asong si nonke MP kethurdunlo Horen Sing Bey aphan pu pen ajok ekdom Karbi solang do ra thok plak. Tan ke, ta chongthui darilo ke. Ta ke-ongdung atum ke laso aning ke-oi si J.I. Kathar along supporter kedodunlo. Lake haivek parni si dolongvekji don atum. APHLC atum hahon longvek pu hem. Hahon longvekji. Longvekji ke di.